Eldri hjón fundust látin á heimili sínu í Neskaupstað í hádeginu í dag. Karlmaður er í haldi lögreglu, grunaður að hafa ráðið þeim bana. Bæjarstjórinn í Kópavogi segir að enginn hafi komið með hagkvæmari eða raunhæfari lausnir en þær sem komi fram í endurskoðuðum samgöngusáttmála. Hún skilur tortryggni í garð sáttmálans. Fæstir sem sátu fastir í umferðinni í dag gátu hugsað sér aðra ferðamáta. Samgöngustjóri borgarinnar segir þó einu vitrænu leiðina til að takast á við vandann. Þótt framrás Úkraínumanna í Kursk-héraði í Rússlandi virðist hafa stöðvast, þá hefur árangur þeirra þar valdið ótta hjá almenningi í Rússlandi að stríðið sé komið heim, segir rússnesk kona hér á landi. Ræturnar liggja djúft, segir Grindvíkingur sem býr í bænum þrátt fyrir að mælt sé gegn því. Ferðatöskurnar eru tilbúnar og fjölskyldubílnum bakkað í stæði ef rýma þarf með hraði. Gott kvöld. Eldri hjón fundust látin í heimahúsi í Neskaupstað í dag. Grunur leikur á að þeim hafi verið ráðin bani. Einn var handtekinn í dag vegna málsins. Mikill viðbúnaður var í bænum eftir að tilkynning barst klukkan 12:30. Lögreglubílar, sérsveit ríkislögreglustjóra og sjúkrabílar og þá komu lögreglumenn úr tæknideild austur með þyrlu Landhelgisgæslunnar. Rannsókn á vettvangi stóð langt fram eftir degi og stór hluti strandgötu sem liggur í gegnum Neskaupstað var lokaður. Lögregla hóf strax leitað manni sem grunaður var að hafa orðið hjónunum að bana. Talið var að hann hefði tekið bíl hjónana og farið úr bænum. Það sást til bílsins á götum Reykjavíkur borgar og honum var veitt stutt eftir för á Snorrabraut á þriðja tímanum þar sem maðurinn var handtekinn og bíllinn dreginn af vettvangi. Gera má ráð fyrir að lögregla fari fram á gæsluvarðhald yfir manninum síðar í kvöld. Ágúst Ólafsson, fréttamaður, er í Neskaupstað. Er lögregla enn með viðbúnað í bænum? Já, Heiða, það er ennþá viðbúnaður við húsi sem að þessir atburður átt sér stað og gatan það framhjá er ennþá lokuð og lögregla verður væntanlega þar eitthvað áfram. En það verður opnað áfallamiðstöð í Egilsbú hér í Neskaupstað í fyrramálið vegna þeirra áfalla sem hafa dunið yfir hér síðustu daga. Og minningastund var í Norðfjarðarkirkju hér skömmu fyrir fréttir eða 6. Og það var vegna þess að vegna mann sem að lest af slysförum yfir Hálslón fyrir vikunni og hann var hér nú Neskaupstað. En hjá mér er Jónbjörn Hákonarsson, forseti bæjarstjórnar í Fjarðabyggð. Jónbjörn, ja, þetta eru mikil áföll og erfið sem að dynja yfir. Já, þetta er búið náttúrulega hræðilega áföll í þessari viku og fyrst og síðast náttúrulega er hugur manns og okkar allra hjá fólki sem á sárt að binda. Og núna náttúrulega er gríðarlega mikilvægt fyrir samfélag okkar hér. Hvort sem er hér á Norðfirði eða í Fjarðabyggð, Austurlandi eða bara landinu öllu, að við sýnum núna samhúð og kærleik. Það hefur aldrei verið mikilvægt núna til þess að senda góða og hlýja strauma til þess að fara í gegnum þetta. Þú ert íkominn hér úr minningastundur kirkjun ykkar það er svona ýmislegt sem að þið gerir hér sem að stýriðu samfélagi til þess að halda utan að fólk. Já, þetta kom við að því með Heilbrigðisstofnun Austurlands og kirkjunni að hérna veita sálgæslu í þessum efnum og áfallahjálp og starfsmenn fjölskyldisviðs hjá okkur og munum vera með því áfram og eins og þú sagðir þá verður áfallaminnstöð opnuð á morgun og ég held að í hvet fólk til þess að nýta sér það því að það er þetta bara gríðarlega mikilvægt að leita til fagaðila og til hvers annars til þess að fara í gegnum erfiðleikans og þessa því að gegnum þá förum við saman. Því miður hafa Norðfirðingar í tímanar ásturt að takast á við stóra áföll. Það er hér sterkt samfélag og þeir standi saman í þessu. Já, við gerum það og ég veit að samfélag allt á Austurlandi, ég hef heyrt hér í nágrönnum okkar í Múlaþingi og bara við Íslendingar búum við þá gæfu að þegar á dynur þá stöndum við saman og ég veit að það er Já, eins og ég segir það haldið vel utan um fólk og því hjálpaði að komast í gegnum þessu áföll en við segjum eins og lokið hérna núna Neskaupstað. Takk fyrir þetta, Ágúst Ólafsson. Bæjarstjórinn í Kópavogi skilur tortryggni í garð nýs samgöngusáttmála enda hafi vinnubrögðu við þann fyrri verið óásættanleg. Enginn hafi komið fram með hagkvæmari eða raunhæfari lausnir. Endurskoðaður samgöngusáttmáli á höfuðborgarsvæðinu var kynntur á blaðamannafundi í gær.
Sáttmálinn var upphaflega undirritaður árið 2019 og þá var sömuleiðis blásið til blaðamannafundar með veglegri kynningu á því sem framundan væri. Á næstu 15 árum verður ráðist í einar umfangsmestu samgöngu framkvæmdir sögunar til að flýta úrbótum á höfuðborgarsvæðinu sem að óbreyttu tækju alltaf 50 ár. Þannig átti til dæmis fyrsti hluti borgarlínu að klárast árið 2023 og verklok allra framkvæmda vera árið 2030. Borgarlína hefur enn ekki litið dagsins ljós og áætluð verklok eru nú sett árið 2040. Mér finnst vinnubrögðin hinga til hafa verið óásættanleg. Og það er það sem ég gagnrýndi líka, að áætlanir voru ekki endurspegla raunveruleikann. Ásdís var nokkuð gagnrýnin á sáttmálan áður en hún var kjörin bæjarstjóri. En með uppfærslu á þessum samgöngu sáttmála eru við að tryggja það að stjórnskipulag verkefnisins muni heyra beint undir eigendur, þannig að það eru eigendur sem auðvitað bera ábyrgð á verkefninu sem muni jafnframt stýra verkefninu. Þá hafi ríkið stigið stórt skref með því að taka á sig bróðurpart alls kostnaðars. Sáttmálinn hefur sætt nokkur í gagnrýni, meðal annars úr flokki Ásdísar, sjálfstæðisflokki. Kostnaðurinn hefur einhverju leiti blásið út og þetta er það sem óásættanlegt og ég tek fyllilega undir þessa gagnrýni og ég skil vel að það séu ekki allir sáttir með þennan samgöngu sáttmála og það ríkir ákveðin tortryggni gagnvart sáttmálanum þegar við höfum svona forsagan þessi. Hún segir að þessi sáttmáli eigi eftir að standast þrátt fyrir að hann nái alla leið til ársins 2040. Ég hef ekki séð menn stíga fram með aðra lausnir sem eru hagkvæmari eða raunhafari eða taka skemmri tíma því miður. Þannig að þess vegna styð ég að við tökum þátt í þessum sáttmála. Og við ætlum að halda okkur við umferðina á höfuðborgarsvæðinu því hún versnar ár frá ári vegna fjölgunar íbúa, segir samgöngustjóri Reykjavíkurborgar. Hún vonast til að aðkoma ríkisins að almenningssamgöngum flýti fyrir úrbótum á þeim. Fólki sem satt fast í umferðinni var ekki skemmt. Bíll við bíl. Fæst höfum við gaman að því að silast áfram í umferðateppu, auk þess sem það getur skapað ýmis vandamál. Já, ég erum að segja að þekki börnum út á umferðinni, þannig að þetta getur verið svolítið slæmt. Þetta hérna kemur okkur alltaf jafn mikið óvart. Við vitum samt að þessu að þetta kemur. Skólarnir byrja og fólk kemur aftur vinnu eftir sumarfrí. Góðan daginn. Ert þú fast í umferð? Já. Ertu búin að vera lengi? Já, ég er bara búin að vera núna í 20 mínútur. Var 1.5 tíma í gær. Hvernig finnst þér að sitja svona og bíða? Það er mjög erfitt en að bara læta sig hafa það. Já, lítið annað að gera. En okkur hefur náttúrulega verið að fjölga á höfuðborgarsvæðinu og það er náttúrulega skýrið það að þetta verður verra og verra með hverju ári. Íbúum á höfuðborgarsvæðinu hefur fjölgað rúmlega 20.000 frá 2019. Þetta samsvarar því að það séu tæplega 90 manns að bætast við á höfuðborgarsvæðinu í hverri viku og miðað við bara núverandi ferðavenjur þá eru það 60 bílar. Uppfærður samgöngusáttmáli var undirritaður í gær og gildistími hans lengdur til ársins 2040. Er eitthvað hægt að gera í millitíðinni fyrst þér? Það sem er náttúrulega verið að gera og er stórt skref með undirritun þessa sáttmála er að ríkið er að koma inn í rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu og ég bind vonir við að það hafi áhrif til að breyta þessu fyrr og hraðar heldur en við hefðum öðru önnars geta gert. Hér á Bústaðavegi fara að meðaltali 1680 bílar á klukkustund. Er auðvitað mest langmest núna síðdegis þegar svona háanna tíminn er. Og samkvæmt borgar vefsjá Reykjavíkurborgar er fólk á meðaltali á svona 30 km hraða eins og við erum núna. Ha, er ekki hægt að breyta þessu eitthvað? Eina stóra vitræna leiðin til að takast á við þetta er að fjölga þeim sem nota aðra ferðamáta heldur en einkabílinn. Það er ekki sjálfbær lausn til framtíðar að við sitjum hvert og eitt í sínu bíl og ferðast til og frá vinnu. Það er enginn að tala að það þurfi allir að gera það alltaf að fara í strætó eða hjóla eða ganga en það geta flestir gert einhvað. Hvað myndi greina fyrir þig einhver annar ferðamáti? Ekki bíli. Ég ætla ekki að stoppa umferðina. Nei, ég legg bara frekar fyrir að stað. Nei, alls ekki. Já, bara með strætó og já, svoleiðis. Og þá fyrir ég út í heim. Hægst hefur á sókn Úkraínumanna inn í Kursk héraði í Rússlandi á sama tíma og Rússar hafa sótt fram í austurhluta Úkraínu. Bærinn Pokrovsk, mikilvæg birgðastöð Úkraínumanna í Donetsk, er við það að falla.
Rúmar tvær vikur eru síðan Úkraínumenn réðust yfir landamærin að Rússlandi og lögðu undir sig stóran hluta Kursk-héraðsins og breyttu þannig söguþræðinum í innrásastríði Rússa sem hófst í febrúar fyrir tveimur árum. Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота робляться кроки. Контролюємо визначені райони. En greinendur sem fylgjast með átökunum segja að mjög hafi hægt á framrás Úkraínumanna í Kursk. Rússar hafi bætt í herlið sitt á þessu svæði, þeir verjist árásum og hindri úkraínskar hersveitir í að komast lengra. Í austurhluta Úkraínu í Donetsk-héraðinu hafa rússar hins vegar hægt og bítandi verið að sækja fram undan farnar vikur og mánuði. Þeir eru núna komnir í skotfæri við bæinn Pokrovsk, norður af höfuðborg Donetsk. Pokrovsk mikilvæg samgöngu og birðastöð fyrir ukrainska herinn. Fall bæjarins þið slæmt fyrir varnir á þessu svæði, segja ukrainskir hermenn, sem fréttafólk frá AP fékk að fylgjast með fyrir nokkrum dögum. Þeir reyna þarna að halda aftur af sókn rússa að Pokrovsk. Острія! Ну що відчуваю? Ну правильно, хай просувають, потім наші території поміняємо на їхні. Ми будемо тут стояти, добивати до кінця, якщо вони далі не пройшли. Svo vonin þessi upp á gróskunni en þessi aðeins mjög nýðum á. Dani, við heyrum margar fréttir af þessu stríði frá sjónarhóli í Úkraínumanna. En hvernig hafa rússneskir fjölmiðlar fjallað þetta áhlaup? Stóru fjölmiðlarnir í Rússlandi, þeir svona fylgja línu stjórnvalda og fjallað mikið það hvað það mikið samhugur meðal rússa með fólkinu í Kursku sem þarf að flýja þaðan. Og svona hvað fólk reynir að safnast saman og hjálpa þeim. Svo líka áhugavert að sjá umfjöllunum svona orðræðu stjórnmálamanna voru þetta var Rússlandsher sem réðist inn í Úkraínu en samt virðist þetta hafa komið stjórnvöldum í Rússlandi rosalega mikið óvart og þeir tala núna ráðamenn svona eins og þetta sé það sem verði til þess að verði ekki hægt að semja frið. Mm-hmm. En svo eru það rússneskir fjölmiðlar í útlöndum? Já, einmitt og þeir fjalla allt öðruvísi þetta og eru miklu gagnrýnni á stjórnvöld og nokkrir þeirra hafa eftir heimildamönnum núna til dæmis að þetta áhlaup Úkraínu hers í Kursk hafi komið Rússlands her og héras yfirvöldum í Kursk algjörlega í opna skjöldu og líka að stjórnvöldi Rússlandi hafi látið hafa háar fjárhæðir til að byggja varnir lítið út fyrir að þeim pening hafi verið varið í eitthvað annað þannig að það lítið út fyrir að einhver verið látið fara úr embætti svona þegar fer að hægjast Einmitt. En hvernig kemur þetta almenningi fyrir sjónir? Ég ræddi við Viktoríu Snærós Baksínu í dag, hún frá Rússlandi og fylgist vel með þróun þarna og hún sagði mér að þetta komið almenningi líka mjög óvart. En líka svona orðræða stjórnvalda hafi breyst, nú liðið svolítið tími, fyrst var talað þetta taki kannski bara nokkra daga að hrekja Úkraínumenn og brott, en núna talað að séu jafnvel 2-3 mánuður. Almenningur í sjokki og margir flýtja og þetta frekar skrítin upplifun að vera flóttamaður, þú veist, í sínu heimalandi. Miklar annir séu hjá hjálparsamtökum og margir hafi mist heimili sín. Forseta orðræðan finnst mér frekar skrítin þar sem við sjáum að hann skilur greinilega ekki mælikvarða þess áhlaups og líka mjög skríti að heyra að allir sem eru búnir að missa heimilið sitt eða jafnvel ættingja myndu fá tæplega svona 10.000 rúblur, 20.000 íslenskar krónur í bætur sem hlægilegt, sem sýnir líka fram að mannlíf kostar ekki neitt. Fólk sem var ekki á móti allsherjarinnrás í Úkraínu lítur þaðan að öðrum augum núna. Mér finnst það og ef við skoðum nýlegustu kannanir sem tala greinilega svona kvíða sem þetta veldur þá voru tölunar frekar skemmtilegar sem sagt þetta fóru svona 5% yfir í tæplega 60. Þannig að meiri en helmingur fínur fyrir því hversu hættulegt þetta getur verið. Viktoría vonar að staðan í Kursk leiði til þess að þrýsta á að friðarviðræður hefjist. Maður getur alveg skýlið sem sagt hlýð Úkraínumanna og úkraínska hersins. Þá þetta frekar óþægilegt tilfinning að fatta stríð sé komið heim.
Grindvíkingar sem búa í bænum þrátt fyrir að eldgos vofi yfir eru með ferðatöskunar tilbúnar við útidyrnar. Einn er að segist bakka bílnum í innkeyrsluna ef sírenurnar skildu fara í gang. Áður vorum við með útsýni hérna alveg suður á sjó, út á Reykjanes og Lágafell, Þorbjörninn hérna. Og eins og ég segi, það er farið. Nú komið þessi moldarhaugur í staðinn. Moldarhaugurinn hefur þó sannað gildi sitt. Nýtt hraun liggur hinum einn við hann. En já, við erum svolítið að búa í ferðatöskum. Eiríkur Óli er meðal þeirra sem kjósa að gista í Grindavík. Okkur bara líður hvergi betur. Það er bara þannig. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum hefur mælt gegn því að fólk dvelji í bænum og sérfræðingar Veðurstofunnar segja að það geti gosið hvað úr hverju. Eiríkur segir að hann sé ekki smeykur. Hann treysti vöktun Veðurstofunnar og svo sé húsið vel staðsett, vestast í bænum. Við bökkum bílunum í innkeyrsluna og erum tilbúin að skottast í burtu ef að sírenurnar fara í gang. Gist er í 20-30 húsum í Grindavík, í sama hverfi og Eiríkur, býr Gylfi. Það er bara hérna við þar sem við hlaupum út, það eru tösku klárar og allt tilbúið og það er eitthvað dót í bílnum og já, það er bara tilbúið að hlaupa út. Við erum bara með föt og eitthvað svona, einhver smá föt í skiptana og eitthvað svo leið, sko. Það eru náttúrulega með í hjólhýsinu líka, búið að setja fullt af fötum í hjólhýsið. Síðan er tölvutaskan og síðan er lyfjaboxið náttúrulega bara klárt. Gylfi segir að þau séu með aðsetur í Sandgerði þar sem þau hafa komið upp hjólhýsi. Hann segir jarðhræringarnar slítandi. Það er bara, maður náttúrulega gerir alltaf ráð fyrir að fjandaslúðurarnir fara á stað og okkur er hent út. Þannig að maður þarf að passa sig á því bara og vera með allt klárt. Maður séur kannski lausar. Maður náttúrulega verður bara að vera slagur. Maður opnar sig þá bara núlbjóru yfir grillinu og svona og er bara tilbúin að fara ef á reynir, sko. Þau hjónin vinna fyrir utan Grindavík og versla því á leiðinni heim. Því þar er nánast engin þjónusta. Þetta er svona pínu svo að vera í sumarbústaðabyggð í miðri viku. Þú veist, ef eitthvað gleymist í búðinni, þá verður það bara að hafa það. En á móti kemur maður situr inn í stofun og fylgist með fuglunum inn út á palli og manni bregður við ef að keyri bíl framhjá, sko. Allt er komin tráfík, sko. Þannig að þetta er svona kyrðin er og þetta er alveg notalegt. Þetta er pínu svona sveitafílingur, sko. Ræturnar liggja djúpt hjá okkur greinlega. Þannig að við erum ekkert á því að stinga af, ekki strax alltaf. Mér bara líður hvergi betur. Þetta er bara nafli alheimsins fyrir mér. Það er von á leiðinda veðri, Theodór, og þú ert að vara við bæði vatnavöxtum og hættu á skriðuföllum. Já, það er rétt. Það eru fjölmarga viðvaranir í gildi núna frá Veðurstofunni. Það eru allar gular, en það er að hafa allar, flesta er að gera með vassveður. Það er einnig vara við hvössum vind, ja, vindkvöðum á Breiðafjörð og sunna og á Vestfjörðum. Mm. En er hérna með mynd sem að sýnir rauninni, það er að falla töluvert mikil úrkoma næstu fram á sunnudag, en megnið af þessu er að falla í kvöld og morgun yfir 200 mm á ströndum og í Sverðardjúpinu og víða yfir 150-200 á Norðurlandi, allt austur á Fljótsdalshérað eða Borgarfjörð eystri. Þannig að þetta þarf náttúrulega alltaf að leita til sjávar og það getur hægt í för með sér náttúrulega eðlilega vatnavexti og hugsanlega skriðuföll líka. Þannig að það er að mörgu að huga eru nýsum. Já, fólk sýni aðgátt. Það þarf að sýni aðgátt sérstaklega í Brattlandi, sko. Mm-hmm, einmitt. Takk fyrir þetta og fyrir nánar yfir þetta á eftir. Tónlistamaðurinn Mungison heldur áfram tónleikaferðalagi sínu landið þar sem hann spilar í hverju kirkjunni á fætur annari. Eva Björk Benediktsdóttir fréttamaður er í Dalvíkurkirkju þar sem tónleikar kvöldsins verða. Eva, hvað eru þetta orðnir margir kirkjutónleikar? Já, sko, ég gerði heiðarlega tilraun til að telja þetta áður en ég kom. Tónleikaröðin heitir 100 tónleikar í 100 tónleikar í 100 póstnúmerum. Kannski Mungison getur svarað þessu betur. Þetta er orðið ansi margir tónleikar. Heldur betur. Í kvöld er tónleikar númer 59. Þannig að það er fyrst mér að vera búið bara. En ég meina að þetta er búin að vera líka svolítið mikið keisla. Þú byrjar í apríl og síðan hefur verið bara á fullu nánast alla daga. Já, ég er búin að vera alveg brjálaður. Þetta er búin að vera yndislegt. Alltaf sérstaklega gaman að rúnda í rigningunni á sumrin. En ég meina, hvað, af hverju kirkjur? Sko, ég er bara, maður er búin að horfa á þessa fallegu kirkjur í 20 eitthvað ár. Rúndandum landið og það er ógeðslega gaman að spila í kirkjum. Það er eitthvað sérstakt við það. Og þannig að þetta einhvern veginn sló þetta niður bara í vetur, hérna inn í hausnum þér.
Já, það verið geggja að taka 100 kirkjur í 100 póstnúmerum. Býr maður til svona ramma og maður neyðir sig til að fara á staði sem ég ekki komið á áður. Og hérna, það búið að vera yndislegt. Hvernig fólk búið að vera að taka þessu? Ó, ég veit bara fólk búið að vera æðislegt. Ég ekki að ljúga. Þetta er yndislegt land. Og yndislegt fólk sem býr í þessu landi, ég bara... Gætu við kannski fengið smá svona... Smá sýndæmi. Sýndæmi hvernig þetta verður og hvað þetta bjóð upp á í kvöld? Hérðu, mér langa... Svo ég er með hérna alla græjur. Þetta er eins og fjörleikum. Já, þú ert náttúrulega breið. Kölluðu mig klett en dropin hóla stein nú sit ég einn á gangstjörn Úr Dalvíkur kirkju í Kastljósið sem á sínum stað að venju Gunnar Sóli, hvað býður upp á í kvöld? Við ætlum að fjalla ný uppfærðan samgöngusáttmála sem var kynntur í gær og fá til þess Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur, borgarfulltrúa sjálfstæðismanna og Pál Björgvin Guðmundsson, framkvæmdastjóra samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Ég veit að þau eru ekki á eitt sammála þennan sáttmála. Einmitt, við fylgjumst með því á eftir. En næst ætlum við að líta á hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins og það hann Almar Ormarsson sem að færa okkur þær í kvöld. Víkingar taki kvöld á móti UE Santa Coloma frá Andorra í fyrri leik liðana í umspili sambandsdeildarinnar. Sigri Víkingar innvið fylgja þeir í fótspor Breiðabliks sem komst í riðlakeppnina í fyrra. Leikur HK og KR í bestu deild karla í fótbolta mun fara fram í kvöld. KR-ingar vildu fá dæmdan 3-0 sigur en áfrýjunar dómstóll KSI hafnaði kröfunni. Og vika í að Ólympíumót fatlaðra í París hefjist þar sem Ísland á 5 keppendur. Breyta þar nokkrum íþróttaleikvöngum fyrir þær íþróttir sem verða á mótinu. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hjón á áttræðis aldrei fundust látin á heimili sínu í Neskaupstað í hádeginu í dag. Karlmaður í haldi lögreglu, grunaður að hafa ráðið þeim bana. Lögregla ætlar að krefjast gæsluvarðhalds yfir honum. Bæjarstjórinn í Kópavogi segir að enginn hafi komið með hagkvæmari eða raunhæfari lausnir en þær sem komi fram í endurskoðuðum samgöngusáttmála. Hún skilur tortryggni í garð sáttmálans. Fæstir sem sátu fastir í umferðinni í dag gátu hugsað sér aðra ferðamóta. Samgöngustjóri borgarinnar segir það einu vitrænu leiðina til að takast á við vandann. Þótt framrás Úkraínumanna í Kursk héraði í Rússlandi virðist hafa stöðvast, þá hefur árangur þeirra þar valdið ótta hjá almenningi í Rússlandi að stríðið sé komið heim, segir rússnesk kona hér á landi. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn en við minnum líka á rúf appið og svo hægt að senda fréttastofunni ábendingar á fréttir@rúf.is. Þessum fréttatíma hins vegar lokið, verið þið sæl.